Seorang istri bermanfaatlah kepada suami. Seorang suami berikan kenyamanan kepada istri. Jangan justru sebaliknya. Istri nasesseng lakkainna. Wah. Sampai-sampai suaminya itu, iyapa nalesu ku bola lo matinro. Pak, ena setol lesu. Ya, macam-macam pertanyaanna. Nacoba ngacara. Teku pole. Magi de tette enneng uhubungi ko dega aktif HP-mu. Magare utangngai, apa-apa. Wah. Padahal wettunna biasai celle-cellengi malebbina, weh, mekkona anakna tauwe. Sisenna pura pubene, toh. Dissa keteppa tegi pura magguru tau nacoba ngacara. Wettunna biasa tangnga-tangnga maka lebbi jokkana, sisenna pura kibene, dissa keteppa tega magguru pencak silat, tappa jago makkarate. Jadi, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mammula disedding mundur suarana. Ya, biasanya memang kalau malam-malam 20 ke atas itu, ya, matekkoi ka pacakkaruddu iktikaf. Makanya saya ulangi kembali. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahillazi anzala sakinata fi qulubil mu'minin liyazdadu imanan ma'a imanihim. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Amma ba'd. Bapa malebbikkeng, silessureng malebbikkeng, kitanrei malebbirenna. Alhamdulillah wa syukurillah, patarakka sipaimeng tanra asukkurukeng marajata lao ri sisi arajanna Allah Ta'ala. Oleh karena sampai pada malam ke-24 bulan suci Ramadan ini, alhamdulillah, Allah Subhanahu wa Ta'ala masih memberikan kita kesempatan, masih memberikan kita nikmat kesehatan, umur yang panjang. Karena mungkin di antara kita di sini, di antara saudara-saudara kita di sini, atau mungkin saudara kita di luar sana, Ramadan yang lalu masih bersama-sama dengan keluarganya. Ramadan yang lalu masih bersama dengan ibu bapaknya. Tapi apa yang terjadi Ramadan ini? Ini gaga. Biasa ladde itu makkada, awe, kui ngerasa di Puang Haji di tudakoro. Ini menandakan bahwa iyena gunana to parellu simata sukkuru maraja ri sisi arajanna Puang Allah Ta'ala, na engkaki naremopa Puang Allah Ta'ala wettu tambai-tambai catatanna amala'ta. Iya. Dipahami itu makkeda iyaro rupa tauwe, masing-masing manusia itu punya catatan amal masing-masing. Dan itu akan terbuka sampai nanti kita meninggal pun catatan itu masih terbuka. Makanya geso-geso ni. Ya. Salawat dan taslim kita kirimkan kepada baginda Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nabi terbaik, rasul terbaik yang pernah diutus oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, bukan hanya untuk satu kaum, bukan hanya untuk satu bangsa, tapi seluruh alam semesta ini, rahmatan lil alamin. Maka tentunya kita sebagai umatnya Rasulullah sangat bersyukur kita diciptakan oleh Allah sebagai umatnya Nabi. Nabi Musa alaihi salam engka umma'na. Tapi pura naeloki Puang Allah Ta'ala, "E Puang, weddiga mantaji iya umma'naka Muhammad?" Kenapa? Karena umat Rasulullah banyak sekali keistimewaan-keistimewaan yang diberikan oleh Allah kepada kita sekalian. Bulan suci Ramadan, napaliccu-liccu Puang Allah Ta'ala appalanna. Apa yang kita kerjakan itu berlipat ganda. Di dalam bulan suci Ramadan ada satu malam yang biasa kita sebut dengan malam kemuliaan Lailatul Al-Qadar. Ya. Kenapa mesti kita istiqamah bersalawat kepada Nabi? Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Suatu ketika Nabi ditanya oleh anaknya Fatimah, "Wahai abiku, wahai bapakku, jika sekiranya nanti kita di padang mahsyar berkumpul seluruh manusia, engka manenni tauwe oro, mappammula neneta Adam, umat-umatnya sampai umatnya Rasulullah itu berkumpul di situ. Wahai Rasulullah, di manakah saya bisa mendapati kamu nanti? Tegi wedding uruntu?" Apa kata Nabi? "Wahai anakku Fatimah, kalau kau ingin mendapati saya nanti di padang mahsyar, cari saya di samping, di dekat catatan, apa namanya, timbangan amalan-amalan manusia. Sappaka, engkaka tu ekki seddena timbanganna, catatanna amala'na rupa tauwe. Engkaka ako tu." Kede Fatimah menengka, "Buat apa di situ?" Kata Nabi, "Saya menunggu umatku. Utajengngi umatku. Siapa tahu nanti di antara umatku itu engka ditimbang catatan amala'na. Nah, ternyata matane'i amala jana, amal keburukannya lebih berat. Akan tetapi wettunna monro ekki lino, toku lino, malade'i mappoji ko iya. Ye kui teppu-teppu asekku de nengka nalemmu nyawana, de nassalawa ko iya. Iya. Narekko engka kesempatanna ningngerakka, napatettikeng mata nassalawa ko iya, maka pada saat itulah saya kasih syafaat terbaikku kepada umatku yang seperti itu. Utaro ko timbangan amala madecenna, namatane, nassabari natama surga pammasena Puang Allah Ta'ala. Nah, inilah yang kita harapkan, Bapak Ibu sekalian. Pak, ku amalatta melo yattuangi siaga tu. Naliwe kuttutta. To? Ye ku sempajatta melo yattuangi de nagenne. Untung Allah memberikan keistimewaan-keistimewaan kepada kita. Apa itu? Tudang-tudang di bawah mappakkue. Kita duduk seperti ini, kita diberikan keistimewaan oleh Allah, dan itu janji Rasulullah. Apa itu? Narekki Puang Allah Ta'ala appalang pappada appalanna sempajang sunna 1000 rakanna. To tudang-tudang mi. Na kira-kira engka naga pura pegau'i kue 1000 rakanna siwenni? Engkaga? Tidak ada. Ustaz, jangankan 1000 rakaat, 100 rakaat marejjing. Jangankan 100 rakaat, Ustaz, 20 na lagi rakaat ku ramalangi, ya salam. Isappa ero aroe na malessi manna. Ditogakkuga. Kanasa kuro makkada magi na maroa kuro nasa kuro pabbere jamaah nasai. Iya kunaro masiji ustaz, aro rakanna. Nappa nasi manna, woh, yawa-yawana russi. Iya. Iya kunasa to massempajang nasa tarawih ki biasa ladde nasa duang rakang. Idi makmungnge sirakang bawai pegau. Kaya aseng, aga naseng imatta naseng, depa matu to roko, kani kuyawa. Depa matu to moto, kani ku diase, daripada capek-capek mengajar dulu rapi, itajeng bawani kuyawa. Mega teppojiwi. Mega teppojiwi. Iya. Jadi, iyamaro mega loko yattuangi iyaro sempajatta, ai, marejji-rejjiki. Tapi iro isukkuruki engkana narekki Puang Allah Taala iyaro keistimewaan-keistimewaan, pappadani wettuewe, tudang-tudang maki baca nampe lolongeng siki 1000 rakanna sempajang sunna, pada appalanna. Alhamdulillah. Nah. Makanya, banyak-banyaklah kemudian kita berselawat kepada Rasulullah. Gara-gara beliaulah Allah memberikan tempat terbaik, kenikmatan, keselamatan diberikan oleh Allah kepada kita semua. Ya. Jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karena itu, Bapak Ibu sekalian, inilah saatnya bulan Ramadan, kasihlah sesuatu yang terbaik. Berilah manfaat yang terbaik. Aga to wedding idi yakkegunangekki. Di dalam Al-Quran narampe Puang Allah Ta'ala, "Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Jadi, iyaro Puang Allah Ta'ala napancaji amatengengnge, napancaji iyaro atuongengnge. Untuk apa? Kita mau dinilai. Siapa yang paling terbaik amalnya? Jadi, kita sedang dinilai ini oleh Allah. Jadi, berikan manfaat apapun yang kita miliki, berikan kepada sesama kita. Bermanfaatlah. Khairun nas anfa'uhum linnas. Sebaik-baik manusia di antara kalian adalah orang yang banyak memberikan manfaat kepada sesamanya. Agi-agi maniha. Yang punya harta, berilah manfaat dengan harta kita. Assumba-sumbani. Assidekkani. Ibu-ibu yang banyak emasnya, balu-baluni sesa. Oh, Ibu. Oh, Ibu. Jalalo. Pakkuti fasami bawang ko he, itaro kudu cilitta, itaro maneng ko he jaritta. Depa nattentu yetu anutta tu. Ye ku dipakemi. Tapi kalau kita belanjakan di jalan Allah, itulah milik kita yang sebenarnya. Pak, kapan kita meninggalkan itu, gaga ulawetta, ipake sisenna mateki, dega nassu letteki mana tau. Tawata gayaro. Dega, nala manani tau. Iya. Untung-untung kalau nasidekkang moki, kalau balukangngi emma sidekkai ko masiji Nurussalam, no? Engka mato diruntu. Makanya, assidekka-sidekka di. Alhamdulillah, masijitta luar biasa. Tapi ku masalah sidekka ya dena, saya tidak ragu dengan jamaah masjid di Nurussalam ini. Terbukti masijitta, alhamdulillah. Detto na maloppo, detto na biccu. Sedang-sedang, tapi masumange yonro mabberjama. Imanna denre yangkalinga ro, wah, tongeng ya anu sebanna ita makkeda tambe-tambe peje cedde. Iya. Makessing ladde seddi yangkalinga, sederhana tapi manyameng tama seddi. Pakketo tu ima biasa idi masessa. Sebanna makkedaki, "Pakkuna tu." Sessaki seddi. Matanre mato saddana, tapi idi seddi coma mangkalingai. Ya. Tapi iyaro denre mata, alhamdulillah, wah, manyameng-nyameng seddi terus. Seandainya de waccarama ti matulile, le tikko nakku joko mattarawe ya. Kessing ladde imanna. Masih lemukka bunga witana denre makkaraka, dittoga pole Pakistan ya. Ya mi mabbasa ogina ka, ogi ma, ogi ma toh. Jamaah dimuliakan oleh Allah. Jadi berikan manfaat apapun yang kita miliki. Seorang istri bermanfaatlah kepada suami. Seorang suami berikan kenyamanan kepada istri. Jangan justru sebaliknya. Istri nasessami lakkainna. Wah, sampai-sampai suaminya itu, iyapa nalesu ku bola lo matinroki. Pak, iya naseng to lesu, ya, macam-macam pertanyaanna, nacopang acara. Teku pole. Magi de tette 6 hubungi ko dega aktif HP-mu. Magare utangngai, apa. Wah. Padahal wettunna biasai celle-cellengi malebbina, weh, mekkona anakna tauwe. Sisenna pura kubene, toh. Dissa keteppa tegi pura magguru tau nacopang acara. Wettunna biasa tangnga-tangnga maka lebbi jokkana, sisenna pura kibene, dissa keteppa tega magguru pencak silat, tappa jago makkarate. Jadi, jarikan manfaat. Apalagi makkukue ibu-ibu die. Makawe tu malleppe te aja na to sibuk siki mabbeppa maneng di. Iya de tu warennu ya. Ku mabbeppa makkunraie untuk yanre ke Idul Fitri, dega rennu-rennukku. Iyapa warennu ku makkeda to mellina ku toko. Kenapa? Iya ku makkunrai, iyanaro lo yanre nebbo makkunraie. Ai, sengi beppa sala-salami bata-bata. Iya ku de nagimpe, cippe, mangu, de to gaga kue. Tipanre beppa mangu ku benena. Beppamu makna nasa, kate, kalengnge te, aku kamana madeppu aku gimpe. Beppa sala-sala maneng. Nasa, mangu maneng ta nasa, anre ni, ha. Terpaksa makkedaki, oh, poji memang yakku mangu, Pak, mawangi-wangi. Aga ni pau. Jadi, de gara rennuku tu ya, aku makkunrai lo make bu beppa, lebih memang liko kutunni, Pak. Ko yelli ku toko, manessani makessing maneng. Di, sebaliknya juga seperti itu. Seorang suami beri kenyamanan kepada istri supaya menjadi orang bermanfaat. Bagaimana? Yaitu makkunrai kuloko mite manyameng nyawana tu cawa-cawa, penuhi ini. Asal ti lancar mi pemasukannya, na macawa-cawa tu. Di, Bu? Dega nakua. Nah. Karena memang itu namanya suami, itu tugas kita, kewajiban kita. Pak, makkeda tu alarapakenna iya tu, yasengnge dalle, yasengnge dui, na iya duina urane, duina to makkunraie. Na iya duina makkunraie, duina mato. Cocok ni, Bu, ero? Cocok ni. Iya. Jadi, mappakkoro naro, pajjello'na. Jadi, suami kalau ada rezeki, pattama ke beneta. Yekko makessi beneta. Pakketo tu bene kan makalalai. Nacobangngi. Yekko kuttamai lancar, isenna matu masulong masuli warekke. Dega leka di takute 200 naseng. Teme lo lalo. Aga iya, namelli. Mappa aga ya? Aga, aga. Mukona. Itana maneng. Marekke. Marekke messu, tapi kuttamai, wah. Dan harus kita pahami bahwa yekku nagessa yetu die makkunraie mabbarakka tu sebenarnya tu. Yetu ku makkunrai nagessa duina jadi kungka gajitta, palaloi pagessa jarinna makkunrai. Pagessani bawang aga. Asal nagessami tu makkunrai, yang namanya uang itu mabbarakka tu. Di, mabbarakka kade makna he. He. Gessani, alani. Pakku tu makkunrai macca ladde mappareke dui. Macca. Ya. Ya ku jokka pasae te mana, contoh saja. Pergi ke pasar, aku di 100 sebbu napano pasae, liwe ega nelli. Mega tu, langka. Ya kurani no pasae 100 sebbu, ai bale bawa aku tu sibalada. Itu gaga. Pa itu makkunrai wanu metto, sialli na ye, suku, lenna suku, he, mallangganaki. Oh, nacucci, nacucci, nacucci tu gaga makkada tu pabbulu bale ala di pale. Dena naloi kekke. Aku rane di saga iye. Nasassuke sa. Itu. De gaga tu urane itu. Jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya Bapak Ibu sekalian, iyaro urane ajja to marekke makeddi ku beneta. Wakkata tu urane lo manre makessing, lo manyameng cigarona tapi makunru pessue. Detto gakko to? Iya. Ada laki-laki kalau gajinya semua itu natappi mana, nasetai makkada natappi sanruna. Alena maneng uwarekkengngi, iyepa nassu duie ku mapproposal benena. Ye ko engka urane mappakkoro tatulungnga ibu-ibu, ku engka pabbolo koke-koke, appsani ri bawa ni kutu. Sapirenni koke-koke, mana engka urane mappakkoro. Lo manyameng baru kurekke. Tak boleh seperti itu, jamaah dimuliakan oleh Allah. Berilah manfaat, contoh kecil di dalam keluarga kita. Berikan manfaat kepada keluarga kecil kita, jamaah dimuliakan oleh Allah. Yang terakhir, ibu-ibu sekalian, Ramadan yang kita lalui hari ini, aga wedding ibalanca to dipegau, na wedding makkeguna ri agamata. Termasuk manenni tomatoakki manengngi, peliharai bolana Puang Allah Ta'ala, itu berikan manfaat. Kenapa banyak ada beberapa sahabat, tidak semua sahabat dijamin masuk surga, de nasi, de manenna. Niga iyaro yang siapa sahabat-sahabat yang dijamin itu adalah sahabat yang memang mewakafkan dirinya untuk agama Allah. Banyak memberikan manfaat. Coba gare Umar bin Khattab. Umar adalah sahabat yang nanti di belakang, agak di belakang masuk Islam. Mega mato mariolo tama, monri mani alena. Tapi ketika dia masuk Islam, betul-betul dia mewakafkan dirinya, memberikan manfaat untuk agama Allah. Iyaro sesae macce-accemi. Artinya, ku mano si jokka si. Tapi makku tomiro. Iya. Dia tidak memberikan manfaat. Alhamdulillah, ini masjidta. Insya Allah, man bana masjidan banallahu baitan fil jannah. Niga makkada Puang Allah Ta'ala dalam sebuah hadis qudsi. Aga yaseng hadis qudsi? Apa bedanya dengan Al-Quran? Ku akorang, pole ku Puang Allah Ta'ala, nanau ku Jibril. Jibril sampaikan kepada Rasulullah. Yatusi ku hadis qudsi, Allah langsung kepada Rasulullah. Itulah hadis qudsi. Aga napau Puang Allah Ta'ala, "Man bana masjidan fid dunya, banallahu baitan fil jannah." Nigi-nigi tau bangun siddi masiji akki lino, ibangungetto siddi bola ri lalenna surga pammasena Puang Allah Ta'ala. Niga makkeda Puang Allah Ta'ala? Tidak bisa kita sangkal itu. Dan siapa yang disebut dengan membangun masjid itu? Di antaranya, iyaro massidekkae, massumbangnge. Siapa lagi yang punya ide-ide? Siapa lagi yang punya fisik, iyaro alena tosi ku engka tosi riakkaka alena tosi. Iya. Niga iyaro, iyaro tu jokka roari bere jama'e. Idi de tosi ga duita, de toga ide-ideta, de toga fisikta, ipati tosi aleta mabbere jama. Itulah yang disebut juga adalah membangun rumah Allah. Idi manna tu nebburekki bola Puang Allah Ta'ala surga pammasena. Iya. Makanya attunru-tunruni jagai bolana Puang Allah Ta'ala. Yekku engka umpamana, ya biasa. Yekku engka protes-protes, biasalah. Yekku deceng ipegau pasti mega. Engka to tu pojiki, engka to de. Makku memang ni yasengnge deceng. Yang penting niatta makessing, berikan manfaat, macce matu tu matu. Iya. Aja iyaro ko tu biasa. Nampi anu-anu cede nasa iko na pale. Wah. Pada akhirnya alena si menre iyaro, is protes si makku masi nasa iko si pale. Jadi tattellu keppasi to berganti pengurus e. Pada akhirnya dega mangkrak, dega makasi pembangunan. Yang menjadi panitia harus teguh pendirian, matedde, Pak. Ndak boleh mengkara nangkalinga maneng tepa. Panuna jangan, ndak usah didengar. Yang penting pakessingni bawa seditta panitia, wah, pakkue, mappakkue. Berikan manfaat. Dan sebelum saya turun dari sini, walekki pappaseng idi panitiawe. Yetu ipego'e deceng maloppo tu, tapi engngerangngi engka tu bahayana. Aga bahayana? De siseng-siseng tu nawedding itaro di sumbangengnge mattottong ri lalenna bangnge. Magai niga nammissengngi akkuro engka sumbangenna almarhum, almarhumah. Yekku engka ku de bangnge, de tu najala pahala jariana to mateta. De na. Seandainya yang kelinga gora itu to matena, naroja tokki tu idi bendahara. De tenna natadduta, woi, mage mutaro kuro 200 juta, kadi 10 taung monro ku bangnge. De na wedding. Mage natuntukki tu matu ri sarimunna Puang Allah Ta'ala. Eh, Puang, gara-gara engkaka manrasa-rasa, de utarima appalanna jariana aga nakiringekka anakku, nasaba alena Puang, taro ku bangnge liwe ettana, padahal nakiringekka anakku mappulo taunni nakiringekka. Natuntuki matu. Jadi, iyatu kessingenna masiji sebenarna, yeku engka si maddeppungeng, nah, musyawarah lagi. Kada aga situ kira-kira. Toh? Aga situ kira-kira. Wedding bangun-bangun nipake masiji duena, nipajjeppe ku masiji. Yeku makessing masijitta, dena ga wedding bangun, na mega saldota. Ipikkiriki si, aga si kira-kira. Mebbuski program baru. Setiap orang yang meninggal, idi tuju maneng iyaro. Kacina aganna orang masyarakat kita di sini. Jadi, masjid bukan hanya, apa namanya, tempat ibadah, tapi masjid juga bisa memberikan manfaat kepada masyarakat di sekitar. Ero yaseng. Jadi haruski selalu memberikan ide-ide supaya iya masijitta semakin dikenal. Kada, oh, masih komo koro programna Masjid Nurus Salam liwe kessinna. Wah, nanu mana iyaro masyarakat nakungka to mate koro. Manu kung kasi pale mapparotes makkeda, kamana si pada bare makkeda mate ko na yale tokko iko. Iko mega protes. Ku de nalopa ka to tu de lopa. Mana kasi dituju mana iyaro to makkeda, aja nati manu iko. Mate toko mate ni sumbang tokko. Pada bawa ni mappakur. Kuku. Apa aja tu? Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inilah apa yang saya sempat sampaikan pada kesempatan ini. Mudah-mudahan apa barakah Puang Allah Ta'ala. Sekali lagi, Bapak Ibu sekalian, alhamdulillah, masijitta e sukkuru'ni. Sukkuru'ni, selalu saya dengar di luar, di mana-mana itu Masjid Nurussalam bagus, Masjid Nurussalam bagus. Manyamekki kuro di laleng, massempajakki, maroa bere jama'na. Kita pertahankan itu, bahkan kita genjot semakin bagus. Oleh karena itu, asseddingetta ku panitia de harus selalu dijalin. Jangan ada merasa paling di atas, Jangan pernah merasa paling dibutuhkan, tapi assiddiki ku masseddiki, insya Allah. Puang Allah Ta'ala mita niatta, iya toro tu matu najamingekki, napattama manekki surga pammasena Puang Allah Ta'ala. Inilah yang sempat saya sampaikan, mudah-mudahan pabbarakka Puang Allah Ta'ala tomatoakku maneng. Kalau ada khilaf, salah dalam ceramah singkat saya ini, saya Hermanto Arase mengucapkan beribu-ribu maaf dalam hal ini. Ku engka tongeng, itu adalah dari Allah. Iya ku engka pale tappa salah, itu pribadi saya sebagai manusia biasa yang tidak bisa luput dari salah dan kekhilafan. Wabillahi taufiq wassa'adah. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.